Okay. Ngayon tayo lahat oh. Itaas kamay. Okay. Mike! Teaser na, Liza. Kaya ba? 1, Ito, Mike! 1, 2, 3. Wow! Nice! Put picture ko dito na. Raise your hand. 1, 2, 3. Good. Gigi, hawakan mo ito, Mikey. Tita Buchi! Yan, Gigi. Yeah. Gigi, oh. Wait, hawakan mo ito, Mike. Kasi hawakan ko sila isa. Delikado yan mo. Bigay lang. Bayabas ko. Lagi mo na ito. Lagay ka.